Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ambuye tsekulani milomo yanga, ndipo ndidzatamanda dzina lanu. Ulemu khale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Tonse tikuoneni utatu wopembedzedwa, tonse tikutamandeni utatu wamuyaya, Mulungu Atate, Mulungu Mwana ndiponso Mulungu Mzimu, mmodzi pa nthawi zosatha. Tamandani Mulungu, kwa Iye madalitso onse achokera. Tamandani Iye zolengedwa zonse zapansi pano. Tamandani Iye mmwamba inu nonse kumwamba. Tamandani Mulungu Mwana ndi Mzimu Woyera. Utatu Woyera ife titamanda pa nthawi zosatha, ndipo inu amuyaya tipembedza. M'chifundo chanu chotsimikizika wokoma mtima pa nthawi zosatha, tithe kupeza chitetezo chathu choona. Tamandani Mulungu, kwa Iye madalitso onse achokera. Tamandani Iye zolengedwa zonse zapansi pano. Tamandani Iye mmwamba inu nonse kumwamba. Tamandani Mulungu Mwana ndi Mzimu Woyera. Utatu Woyera, umodzi wa Mulungu, khalani nafe pamene tikukupembedzani, ndipo ku nyimbo za angelo nkuwala. Mapemphero athu ndi matamando athu tsopano aphatana. Tamandani Mulungu, kwa Iye madalitso onse achokera. Tamandani Iye zolengedwa zonse zapansi pano. Tamandani Iye mmwamba inu nonse kumwamba. Tamandani Mulungu Mwana ndi Mzimu Woyera. Chilindi 1. Ngodala amene ali kudza m'dzina la Ambuye. Thokozani chauta chifukwa n'kwabwino, ndipo chikondi chake nchamuyaya. Aisraeli anene kuti chikondi chake nchamuyaya. Banja la Aaroni linene kuti chikondi chake nchamuyaya. Anthu opa chauta anene kuti chikondi chake nchamuyaya. Pamene ndinali m'mavuto ndidapemphera kwa chauta, ndipo Iye adandichotsera mavutowo. Chauta akakhala pambali yanga sindichita mantha. Munthu angandichite chiyani? Chauta ali pambali yanga kuti andithandize. Wodana nane ndidzawayang'ana monyoza nditawapambana. Kuthawira kwa chauta n'kwabwino kupambana kukhulupirira munthu. Kuthawira kwa chauta n'kwabwino kupambana kukhulupirira mafumu. Adani a mitundu yonse adandizinga, koma ndidawawononga ndi mphamvu za dzina la chauta. Adandizinga, inde adandizinga pambali zonse, koma ndidawawononga ndi mphamvu za dzina la chauta. Adandizinga ngati njuchi, koma adatha msanga ngati moto wapaminga. Ndidawawononga ndi mphamvu za dzina la chauta. Adandikankha kwambiri, kotero kuti ndinali pafupi kugwa, koma chauta adandithandiza. Chauta amene ndimamuyimbira ndiye mphamvu zanga, ndiye mpulumutsi wanga. Mverani nyimbo mu mahema mwa anthu a Mulungu, nyimbo zokondwerera kupambana zakuti dzanja lamanja la chauta limagonjetsa mwamphamvu. Dzanja lamanja la chauta lapambana. Dzanja lamanja la chauta limagonjetsa mwamphamvu. Sindidzafa, ndidzakhala moyo, ndipo ndidzalalika ntchito za chauta. Chauta wandilanga koopsa, koma sadandisiye kuti ndife. Tsekulireni zipata za nyumba ya Mulungu kuti ndifike ku malo ake achilungamo. Ndikathokoze chauta. Ichi ndicho chipata cha chauta. Anthu okhawo ochita chifuniro chake adzalowera pamenepa. Ndikukuyamikani popeza kuti mwandiyankha, ndipo mwasanduka mpulumutsi wanga. Mwala umene amisiri omanga nyumba adawukana, omwewo wasanduka mwala wapangodya. Chauta ndiye amene wachita zimenezi. Zimenezi nzodabwitsa pamaso pathu. Lero ndiye tsiku limene chauta adalipanga. Tiyeni tikondwe ndi kusangalala pa tsiku limeneli. Tipulumutseni tikukupemphani inu chauta. Chauta tikukupemphani kuti zinthu zitiyendere bwino. Ngodala amene ali kudza m'dzina la chauta. Tikufunirani madalitso ochokera m'nyumba ya chauta. Chauta ndi Mulungu, ndipo watipatsa kuwala. Yambani mdipiti wa chikondwerero mutatenga nthambi mpaka kukafika ku guwa lansembe. Inu ndinu Mulungu wanga,
Ndizakuthokozani, inu ndinu Mulungu wanga, ndidzakutamandani. Thokozani chauta popeza ngwabwino, ndipo chikondi chake nchosasinthika nchamuyaya. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ngodala amene ali kudza m'dzina la Ambuye. Chilimbi 2. Tiyimbe nyimbo ndi chimwemwe kwa Ambuye athu. Aleluya. Mutamandike inu Ambuye Mulungu wa makolo athu, ndinu woyenera kukutamandani ndi kukulemekezani mpaka muyaya. Litamandike dzina lanu la ulemerero wanu loyera, ndinu woyenera kukutamandani ndi kukulemekezani mpaka muyaya. Mutamandike m'nyumba yanu yoyera yoonetsa ulemerero wanu, ndinu woyenera kukutamandani ndi kukulemekezani mpaka muyaya. Mutamandike inu okwezedwa pamwamba pa akerubi nkumayang'ana kumaphompho, ndinu woyenera kukutamandani ndi kukulemekezani mpaka muyaya. Mutamandike muthambo lakumwamba, ndinu woyenera kukutamandani ndi kukulemekezani mpaka muyaya. Ntchito zonse za Ambuye yamikani Ambuye, ndinu woyenera kukutamandani ndi kukulemekezani mpaka muyaya. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Tiyimbe nyimbo ndi chimwemwe kwa Ambuye athu. Aleluya. Chilimbi 3. Tiyamike chauta chifukwa cha ukulu wake wopambana. Tamandani Mulungu m'malo wake opatulika. Mtamandeni kuthambo lake lamphamvu. Mtamandeni chifukwa cha ntchito zake zamphamvu. Mtamandeni chifukwa cha ukulu wake wopambana. Mtamandeni pomuyimbira lipenga. Mtamandeni ndi gitala ndi zeze. Mtamandeni poyimba ng'oma ndi povina. Mtamandeni ndi zipangizo za nsambo ndi mngoli. Mtamandeni ndi ziwaya za malipenga zolira. Mtamandeni ndi ziwaya za malipenga zolira kwambiri. Chamoyo chilichonse chopuma chitamande chauta. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Tiyamike chauta chifukwa cha ukulu wake wopambana. Mawu a Mulungu. Mawu akuchokera mu buku la Ezekiel 36 verse 25 mpaka 27. Ndidzakuwazani madzi angwiro ndipo mudzayera. Zonse zokuyipitsani zidzachoka. Ndiponso ndidzakuyeretsani pochotsa mafano anu onse. Ndidzakupatsani mtima watsopano ndi kulowetsa mzimu watsopano mwa inu. Ndidzakuchotserani mtima wanu wowuma ngati mwalawo ndi kukupatsani mtima wofewa ngati mnofu. Ndidzayika mzimu wanga mwa inu ndipo ndidzakutsatitsani malangizo anga ndi kukusungitsani malamulo anga mosamala kwambiri. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Chiyankho. Timakuthokozani inu Mulungu pamene tikutchula dzina lanu. Timakuthokozani inu Mulungu pamene tikutchula dzina lanu. Timafuwula mokweza mawu poona kuzizwitsa kumene muli nako pamene tikutchula dzina lanu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera. Timakuthokozani inu Mulungu pamene tikutchula dzina lanu. Chilimbi cha nyimbo ya Zakariya. Senzani goli langa ndipo phunzirani kwa ine, popeza ndine wofatsa ndi wa mtima wodzichepetsa. Mukatero mudzapeza mpumulo mu mtima mwanu. Adalitsike Ambuye Mulungu wa Israeli, wadzayendera anthu ake ndi kuwawombola. Watiukitsira ife mpulumutsi wamphamvu, nyumba ya Davide mtumiki wake. Monga adalonjezera ndi milomo ya anthu oyera, iwo amene adali aneneri pa nthawi yakale. Mpulumutsi amene adzatimasula ife kwa adani athu, ku manja onse amene amadana nafe. Choncho chikondi chake pa makolo athu chakwaniritsidwa, ndiponso pangano chake choyera chakumbukiridwa.
adalumbira kwa Abrahamu Atate athu kuti adzatilola ndi ufulu kumantha ndi kupulumutsidwa m'manja mwa adani athu kuti tithe kumutumikira Iye nkuyera ndi mwachilungamo masiku onse a moyo wathu pamaso pake. Kwa iwe mwana wang'ono udzayitanidwa mneneri wa Mulungu wamwambamwamba, udzapita m'tsogolo mwa Ambuye kuti ukakonze njira zake Iye asanabwere, kuti akadziwitse anthu ake za chipulumutso chawo kudzera m'chikhululukiro cha machimo awo onse. Chikondi chokoma cha mtima wa Mulungu wathu amene amatiyendera ngati m'bandakucha wakumwamba adzapasa kuwala iwo amene ali mdima, iwo amene akukhala mu mthunzi wa imfa ndi kutitsogolera ife mu njira ya mtendere. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. Senzani goli langa ndipo phunzirani kwa Ine, popeza ndine wofatsa ndi wa mtima wodzichepetsa. Mukatero mudzapeza mpumulo mtima mwanu. Tipemphere. Atate, kudzera mwa Yesu mtumiki wanu ndiponso mwana wanu, mudalidzutsa dziko lakugwali, mutiwombole ku machimo ndi kutipatsa chimwemwe chosatha. Tikupempha izi kudzera mwa Ambuye athu Yesu Khristu mwana wanu, amene ali ndi moyo ndi ufumu limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, Mulungu tsopano ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye atidalitse, atiteteze ife ku zoyipa zonse ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.